Call mi General Snake, yuh know, man, cause dem man deh rich out, yuh know. Right now, mi deh yah broke and hungry. Nah get through. Nah get through wid di dog. Mi haffi go check him over him yard. Wah gwaan, mi general? Mi a shout yuh and nah get yuh, man. A David. Deh yah, man, so wah yuh a pree, mi G? Deh yah seh mi a come gi yuh one circle inna di area. Yeah, I know, mi just deh yah a pick off a one spliff, yuh know seh. A bwoy Craig, mi go link and get dat spliff. Smell good, yuh know. So wah yuh a deal wid? Yeah, mi deh yah, man. All bless. Deh yah, yeah, man, a go and do yuh ting normal, yuh see mi? Okay. Deh yah, mi deh yah seh mi a come check di gadget, cause yuh done know. And deh yah broke and hungry, mi belly all a touch mi back inna di area still. Yuh know wah can gwaan. Yeah, wah gwaan, man. Ting can gwaan inna di area, man. But yeah, wah gwaan now. Yuh memba dat ting dem mi tell yuh bout weh day? Yeah. Get it, yuh know, man. Fi real? Come on. Fully charged, yuh know, G. Full up. Fully charged. Yuh see mi? Mighty man. A powers di work. Yeah, man, di whole a Dovecot, man, and May Pen Cemetery inna dis, man. Nuh fraid a nothing. Yuh see mi? Bro. Alright, not even police, not even di army. No gun bwoy, yuh see mi? Real, man. Real, a powers wi seh energy, yuh feel like? I mean, wi haffi have di powers up, man. Wi nah give wi cheap pints so, G. Powers bring wi glory and wi blessing, yuh know? How yuh mean? Jah know, star. Yuh never ever call mi phone, though. Yeah, man, mi did a shout yuh up, man. About five missed call mi gi yuh already, man. How yuh a seh? Yuh know seh mi a come circle yuh, cause mi nah get through. A true mi a come from cross somewhere. I'm trying go get di weed, yuh see it? For real? Yeah, man, true mi go get di weed. So, deh yah go and roll it up and something, cause yuh done know di ting weh mi do. So, hot and ting now. Yeah, I know. See seh nothing nah too gwaan fi yuh from weh day. Yuh see? Real, man. Gwaan. A dem life dem mi cyaan tek neither, yuh know, G, so yuh done know, man, di powers up, cause tings haffi come naturally, yuh know, yuh see mi? Though di powers, bwoy, nothing cyaan run. Wi haffi have di powers fi up, yuh know. Den a so it go, man. A so it go, yuh know. Yeah, man, a so it go, man. So by di end a di day, yuh know, a who stand, yuh know, yuh see one dem weh gone. Sometimes yuh tell dem bout some tings and dem feel like seh, bwoy, yo, yuh deh way behind time. And yuh see weh dem deh, under tide. For real. Alright, wi, man. Yeah, man. One a dem day dem mi haffi go circle up a place, yuh know, cause yuh done know powers haffi up same way, yuh know. Want it, so wi haffi go fi it. Mi like how yuh look, man. Fully loaded. Yeah, man. Fully up, man. Deh. Yuh know dat. A powers, man. So watch out. Mi left my woman over my yard, yuh know. Yuh see mi? Yeah. No shorty. She nuh like when mi left her too far neither, yuh see mi? For real. Yeah, cause she concern a lot bout mi, just as mi how mi concern bout her, yuh know. Yuh know, so if yuh go, man. Forward, man. Grandparents dem place, yuh know. Real, man, mi like di gyal can, man, I seh yuh be set. Yeah, man, a mi grandparents. Mi grandparents dem place, man, so all this side a tank weh water, yuh see mi? For real. Nice ting dem haffi have a place, man. Yeah, man. For real, man. And round yah so, yuh know, it a kinda likkle old yard like, yuh see mi? For real. Still look clean and official. Rasta bredda over deh so, yuh see? It's all I seh, yuh know. One a mi Rasta cousin a build up yah so, yuh know. But him a deh, yuh know, him gone a foreign, yuh see mi? For real. Sometimes wi haffi tek a trip out fi mek di money same way again, yuh know. Yeah, man. So, talk bout mi, how much people inna yuh place live and how much place deh, yuh see? One day mi a go fix it up all and rent it out to dem. Yuh mean a good sitting dat, man. Nuff people weh nuh have no place woulda want it fi rent same way. Done know. Yeah, man, 'cause yuh see place full, full mango palm tree, look. Star fruit deh so, yuh know. Yuh see mi? Pear tree, banana tree, and whole heap a, yuh see mi? All type of fruit. It's a blessed land. And a one good neighborhood too, yuh know. People dem round a real. Real. People dem round a real, man. A one good place, yuh see mi? A normal free, man. Mi like di setting. So, which part yuh live? No, see, yuh down pon di bottom deh still. Yeah, rent yuh pay? No, sir. Kinda a chill back pon one a mi old lady dem place side deh. Ah, so yuh think going to, we have to take care of poor parents dem place, yuh see it? 'Cause amount time mi have some youth a pass through mi while, yuh know, weh dem yard pass through. And mi seh, yo, gwaan jam deh, some more time dem come cross wid all dem likkle, yuh see mi? Not too chatty forward. Right, that's up. Man, di weed, yeah, di weed a sweet when mi get from di link, yuh know. Yeah, man. Shorty. What, man? Deh, man. So wah yuh do? Wah gwaan, Shorty? Mi bredrin, mi seh, man. Yeah, good. Yeah. Alright. Deh a come check mi bredrin as usual. Yuh good though? Yeah, good. Good, man. Come here, son. Good man, yuh know, so baby. Sorry, baby, good. Yeah. Go on now, man, with him out, yuh see? Yeah, man. So all dem thing a do. A man, a mi Rasta cousin mek dem, yuh see. Really, yuh seh tough, man. Yeah, man, dem man dem mek bed and everything, man, weh yuh seh, man. Everything him mek, man, yuh see. Everything. So all di machine dem spray up and all a dem something deh. Yeah, yuh see mi? Yuh mean? All dem work, and mi do all dem work, yuh know. Yuh see, yuh tough like dat. Alright. Yeah, man, a mi do dem work deh, man. So right now, Shorty seh she a go paint it out too. 'Cause she skill pon painting, yuh know. Yeah. Yeah, man, Shorty skill pon painting, man. Yeah, man. So mi a tell yuh, mi G, di way, man, mi nah lie yuh. Hey, yuh see, when mi a forward, yuh know seh dat mi just feel seh somebody a come round, 'cause, yo, mi feel it girt mi, yuh know. Mi know it real. Powerful. Oh, yeah, seh, man, this a go mek mi rich. What yuh mean, man? What yuh mean? Rich man, yo, yuh can help. Some bwoy a drive market, dem nah drive no vehicle, man. Yuh see mi? A Bentley man a go roll round, a seh, G. And deh, just di right timing, man. Di power soon kick in. Skyscraper wid what? Elevator. Outside. So a mek Shorty, mi haffi go get some serious dog round her, 'cause too she likkle, mi nuh want a bwoy feel like seh dem can just put her inna a bag or a suitcase. Yeah. Run in pon di thing. Yuh see mi? Real, man. Yeah, no fear, dem can run in. Fully guard, we haffi fully armed stay. What yuh mean, man? Protection running. What yuh mean? So mi nuh lef her inna di car by end a di day, yuh know. Yeah. Any danger mi feel, yuh know, mi haffi alert her, yuh see mi? Yeah, man. Yeah, man, a so it be, man. Yuh know, man, yuh haffi tek care a Shorty and tek care a yuh. Just like how yuh tek care a yuh garden and tek care a yuh. Well, she's like my garden, yuh know. Yeah, man, she's like my garden. Mi a tell yuh. Yeah, man. Yeah, she watch my head and watch your head, man. Yuh, mi a tell yuh. Yes, I come some tell yuh, watch out. Lef mi woman over yard, yuh know. Yuh see mi? Yeah. See, man. Yuh see mi? Yo. Come back, mi inna bun mi, yuh know. Yuh know seh like trouble deh, yuh know, mi ring a bun mi star. Real man, yuh a flash yuh finger so, Rasta, yeah. Yo, mi ring a bun mi, G, mi ring a bun mi, mi nuh know wah gwaan, G, like some trouble inna it, G. Like trouble deh your way, yeah, man. Jah know, star. Babes, why yuh a flash yuh finger so? What yuh a do? We a bad man a do hot work, babes. We a talk. Man, tek weh yuhself, yeah, man. Come talk bout bad man a do hot work, girl. A one thing. Right now, this a bun mi, yuh know, G. Jah, Jah God, problem inna yuh, Rasta. Right now, mi belly a touch mi back worse, yuh nuh know seh a cut mi a go cut right now. Mi circle yuh likkle more fi nothing. Yo, likkle more, mi G, 'cause right now, mi cyaan chat to yuh, man. Right now, this a bun off mi finger right now. Alright, mi G, likkle bit. Yeah, man. God, oh, man. Rasta. Yeah, no. General tell mi seh ring a bad, yuh know. Some trouble a come my way. Trouble a come my way, star. Yeah, no, star. Oh, man. Some trouble a come, yuh know. This a big, big trouble right now. Big trouble this. Yeah, man, a big trouble this, man. Feel trouble a come, man. Feel trouble a come. Trust mi. So mi wonder wah a gwaan out deh. But this a feel unusual, yuh know. Tell mi seh when judgment a come, it a go hot, yuh know. Yuh see mi? It a go hot when judgment a come. Jah Jah know. Ah, it a feel likkle bit better, yuh know. Cool down, yuh know. Yeah, man. Feel different, yuh know, man. Alright. Yeah, man. Feel good and up, yuh know. Jah know, I wonder wah a gwaan out deh. Hot inna star. Jah know. Hot. See wah a gwaan still. See mi? Waan see wah a gwaan fi di day. So mi nuh love how di day a run right now still, but still a feel real hot. Jah Jah know. General tell mi, yuh know. Yeah. So gwaan hold it and look out a mi eye still and see wah a gwaan. Yeah, weh Shorty gone? Forward nuh, B. Wah tek yuh so long, man? I did have something. Oh. So yuh good though? Yeah. Bwoy, yuh look and short and yuh love work. Mi like it, yuh clean. So yuh hear wah, mi a go down di road and forward. Mi a jump inna street, so deal wid di issue and forward. Alright. Yeah, if yuh want care fi yuh. But yuh know seh mi nuh really need nothing. Alright, then. Alright. Yeah, man, a gwaan easy, yeah. I wonder weh him a come from, mek mi mek him want water. Must be him high man tell him fi drink water. Babes, yuh know seh mi a go inna so, 'cause mi like so sheet a fold up. Alright, babes. Alright. Yeah, man. Yeah, mi a spread up di bed. Rasta! Rasta man! Him nuh deh yah. Yuh seh him nuh deh yah? No. But mi seh man a link wid di high man, yuh know. Oh, really? God, no. So wah gwaan differently? No, seh mi deh yah though. A from morning him gone? Yeah. Shut up. Must pon di road him gone. Yuh nuh know which kind mi a sleep? No, seh mi have one little piece inna mi pocket though. A wah yuh a seh? Yuh a bun Rasta weed over yah? Yuh get high? No, sir. Rough. Sticky. Bwoy. School nah do seh nothing fi mi, yuh know. School nah seh 40. Right now, di principal dem not even know nothing. And di teacher dem weh a teach inna school. Right now, she not even know right now. Scam man fi a scam like Rasta mek some money, yuh know. Yuh know fi scam? What? Do yuh know how to scam? Yuh ask mi if mi know how fi scam. Yeah. Yuh can't really look pon real top chopper like mi ask mi if mi know fi scam. Just waan go link di high man right now. And a him mi come link, 'cause mi know seh him have a link fi di high man. Okay. Yuh see mi? And mi see him do a ring di other day, yuh know. Di ring look powerful. Power! Yeah, man. Mi a tell yuh now. So differently though. Mi nah lie fi yuh. Yuh know di high man? No. Yuh don't know di high man? No. But yuh know seh a man powers up though. Yeah. Jesus Christ. One a day mi hear di man dem a sing bout all a mi dawg dem a guzzle man. Mi neva believe, mi believe now. Mi a tell yuh, different short, yuh look nice, yuh know. Thank you. Mi a tell yuh, a short something like a yuh mi beat up, yuh know. Well, mi nuh want no school man. Jesus Christ. Probably yuh man nah perform like how mi done perform, yuh know. So yuh can't gi mi job? No, sir. God, no. And 9 months more live mi belly fi yuh, mama. Mi a tell yuh, seh school bwoy hotter than jobs right now, peanut shell, yuh know. Yuh feel like? Yuh come gi mi attitude. Attitude nah go work here so, miss. You have money? Eh? Do you have money? Money no problem, man. Mi have money more than yuh man. I mean. So yuh a seh? Alright, I wanna see if I'm going now, man. No, when a man come, mi go tell a man seh mi did come here and look yuh, yuh know. And mi know no man tan. But yuh ask mi bout money, but come like yuh man nah gi no money. Cause yuh only ask. Cause yuh look like yuh hear one do. But mi braid look so like a 1995, yuh do so. No, 19. Eh? Edge control that? Yeah. No, man. A must some coconut oil to rub this so. Yuh sure? Yeah. Yuh hand look white so. That be a farmer? Of course. Alright. Nah trouble yuh, man. When I sit and go on now, man. So yuh can hold up until Rasta forward back. I must think I look fi yuh eat or something. I know man, look by the apple tree. Apple tree look juicy, mellow. Jesus Christ. How mi reach up there so? So bad. Wah yuh a do pon Rasta apple tree? Wah yuh a seh to mi? One man can want some apple inna tree. Look inna tree. Bombard. Rough. One man can eat some apple inna tree, that mi want know. Him always cut dem, yuh know. What? Yuh can't, Rasta can't cut some apple inna tree, man. Yuh mad, man. And yuh sight not so good. How yuh know that? Bro. I run pick up the tree and full mi belly. Tell mi. Can't come pick up your arm, man. In case I go gone inna yard. Nah gone inna yard. Oh, mi nah gone inna yard. Hey, yo, come on, tell us. Man. What yuh want tell mi? Come on. Mi can't tek people a siddung side a mi and watch mi. Yuh see, mi can't tek it. It come like seh yuh a try intimidate mi or something. A what, mi a nuh thief, yuh know. So a what? Mi can't. Look what I want do. Girl, tek yuh time, go on deh so. Cha. Mi nuh want nobody a look pon, girl, go on deh so, girl. Mi nuh want nobody a look pon mi, youth. One time out yah. Rasta mi come link, a yuh mi come link. Mi tell Rasta seh a look him friend. Wait till him come yah. A wah yuh a seh? A was a same ring, same ring mi see pon Rasta hand, yuh know. Same ring fi true, yuh know. Alright. Go on, go on, go on, this man. Everything sweet, yeah, man. Nothing dear. Chinaman love to have dem bird deh, yuh know. Yeah. Yeah, man, down di road deh, hot and tired and thirsty, thing, yuh know, one start. See mi? Wah gwaan, babes? No, sir, deh yah now. Thing good? Yeah. Yeah, man, go down di road, go link di bredrin. So everything go good still, yuh know. Yeah, man. Come back, that's why mi ring yuh dollar bun, because right now, a $2 million contract wi get, yuh know. Yeah, man. I know mi thirsty still, yuh know, babe. A cup a water now. Babes. Alright. Yeah, man. But wait, weh mi ring deh? Babes. Yeah. Yuh see mi lef mi ring out yah so? No, mi nuh see no ring. Mi lef mi ring behind or something, yeah, man. Start. Now who gone mi ring, man? Yuh know seh one school brown boy did come and go look yuh though. Who? One school likkle brown boy. So, weh him come over yah for? Him seh a yuh him a look for though. Oh, yeah, so. I wonder if him gone with things. Go darling, now. Him waan come here and did lef. Weh him come over yah come ask yuh for? Weed. And weed? Him waan spliff, yeah. Yuh nuh fi give schoolers weed, yuh know, B. Right now, yuh see dem a give him all di weed and him bun di weed inna one guy marine. Anyway, mi catch him today, man. Tek my ring. Weh mi catch him today? Yo, when yuh come over mi yard today for G? Bredda, mi nuh come a yuh yard, yuh know, bredda. What yuh mean? Yuh can't tell mi seh yuh come over mi yard. Afraid around here, man, mi guard with yuh. Bredda, seh yuh know mi guard with, bredda. Yo. Yo, mi think I go, yo. Bumbo. Bumbo, dog. Yeah, mi eat man go by man, I go tek dem guard ring and come dead, dog. When it's a day in the life. Jaja, go call the ambulance.